Ethan Roberts ar beichau'r led lawr y chwith. Mae'r bel yn cael ei lledu. Roberts yw hwn. Y croesiad i fewn. Teg at Robles. Yn y peniad amddiffynol gan Kyle Harrison yn roedd i mas am gic gornel. Bae Colwyn yw'r rai sy'n pwyso. Mae'n teimlo falle mater amser cyn bod nhw yn rhwydo. George Hughes at postyn agosa. A wedi croni ar y llinell gôl. Ni aros amdani, Conor Roberts yn dod mas i ddyrnu. A Cyril, y capten, yn seri yr hediad. Yn cyrraedd y bel, ond yr ergyd ddim yn taro'r targed. Hughes. At ymwyl y Cosby, mae'n cael ei flicio nôl. A Conor Roberts yn gorfod llawio i dros y traws yn y diwedd. Neb yn hawlio'r bel. A Conor Roberts yn hapus i ildio'r gic gornel yn y diwedd. Mae'n holl ffordd lan at Clark sydd yn y llinell flan y ben hunan. A mae'n curoedd un. Clark lawr ar gôl. I wynebio'r golwr. A mae'n gyffyrddiad mor bwysig gan Alex Brown wrth i Clark trio fynd o'i gwmpas e. Gwaith campus gan y golwr yn dal i dir. Oedd Hill wedi cael ei giro, ond Alex Brown i'r achub. Owen yn curo Edwards, nawr roi'r bel i Bradley. Bradley ar ergyd a Sislevic yno. Yn barod i gasglu Brwsion, jes yn llithro ar yr eiliad bwysig. Brown yn y diwedd yn neud i waith. Edwards, flic dros i ysgwyddau, ond yn syth at lwybr hediad. Zach Clark. Lock yn parhau i gadw'r bel yn meddiant Caernarfon ac oedd angen arbediad fyna. Yr ergyd gan Sislevic. Cymeradwyaeth gan y dorf. Y gwaith da gan y golwr ifanc. I'r oedd i mas am gic gornel. Ryan Sears yn trio tynnu ddi nôl. Zach Clark ti llithro. Nawr Sean Bradley. Ac oddi ar y llinell Solomon Ford. Unwaith eto. Pan mae Caernarfon yn torri, maen nhw'n edrych mor beryglus. Bradley yn y diwedd, gyda'r ergyd. Mae'n taro'r targed, ond Ford yno. Mae'r peniad gan Clark yn fyna, dros y trawst. Falle Bae Colwyn yn cael y gorau ar cyfleoedd yn y munud agoriadol, ond erbyn hyn, Caernarfon yn sicr sydd yn herio fwyaf o flaen gôl. Munudau ola yr hanner cyntaf. Sislevic can gymeriad Bryn a bel trwyddo at Aaron Edwards yn trio cael ei heibio i Conor Roberts. Bod e'n curo'r golwr, methu cael yr ergyd ar y targed. Roberts, cyfle i dorri, a Jordan Davies, dan lle mae'r bel yn cwmpo, cael ei giro i'r bel. Matty Hill yn mynd o bellter, Conor Roberts yn mynd dda. Roberts. Sislevic yn y gornel, yn llwyddo a gwario yn y bel. Mae oddi ar Clark. Sislevic yn creu. Clark yno i rwydo ar ymwelwyr ar y blaen. Y ddau dîm wedi bod yn creu cyfleon. Ond y cynta i rwydo yw'r Cofis. Clark. Clark yn ochr gamu i'r ergyd. A cael ei flocio tro cynta. Matty Jones. A Bradley. Bradley nawr ar ergyd. Ac oddi ar y postyn. Wel am gyfle i ymestyn y mantes. Bradley yn golwg ar y gôl. Ond yn tasgu mas am gic gôl. Cyril, fewn i hanner Caernarfon. Hughes. Sy'n casglu. Hughes yn mynd i fynd y bellter. O Conor Roberts yn ymestyn amdani. Ond Hughes methu taro'r targed. Sislevic. Bradley. Lock ar ras o flaen e. Clark ochr draw. A Clark mae'n mynd. Matty Jones yn cynnig unan. Clark yn mynd y bellter. A mae'n ei llithro o dan afer Alex Brown. Wel, sawl arbediad arwrol gan Brown yn y hanner cynta. Ond camgymeriad fyna wrth i'r ergyd gan Zach Clark i giro. Williams ar tafliad yn hir.
Geith y gyfle fan hyn i groesi, cael cymorth oedd Cumming. Jimmy Cumming yn twyllo ac yn cael y cwestiwn i fewn. A ffod ar peniad. Oedd ar post-it yn y pen draw. Y cyfle gorau i Bae Colwyn yn yr ail hanner. Ara Williams yn ei dda fyna dan bwysau Brad Young. Williams. Davies, edrych dros i'r sgwydd, yn rheoli, yn trwyddau'r ergyd. O, am gol fydd hwnna wedi bod. Y sgil gan Jordan Davies wrth i'r bêl dod dros i'r sgwydd. O, methu taro'r targed. Lewis. Yn gosod i Brad Young yn mynd o bellter yma'n gwyro. A Brown, gw'n wych. Yn ei gwthio i lan teg at y trawst. Mae'n parhau'n 2 gol o fantes. Diolch i waith da Alex Brown. I'r gornel, Adam Davies am dderbyn. Nawr at Brad Young, mae wedi cael un cyfle. Yn ein gallu'r gydio unwaith eto. Brad Young yn dal i fynd. Oddi ar Brown. Ac yr ail gynnig yn llwyddo i gadw i mas. Methu dal yr ergyd gyntaf gan Young. Ond yn atal Adam Davies. Gol Bae Colwyn dan warchu ar hyn o bryd. Hughes. Cael be benni cwrt. Conor Roberts yn ei gwthio mas am gec gornel. Amser yn mynd yn bryn nawr i Bae Colwyn dod nôl fewn i'r gêm yma.